Kucing, makhluk yang penuh misteri. Pernahkah kau perhatikan saat mereka mendengkur? Suara lembut itu bukan sekadar bunyi, tetapi tanda kebahagiaan dan kenyamanan. Ketika kucing mendengkur, mereka melepaskan getaran yang menenangkan, bukan hanya untuk diri mereka, tetapi juga untuk kita. Ini adalah cara mereka berkomunikasi, menunjukkan rasa aman di sekitar kita. Selain itu, mendengkur juga dipercayai dapat membantu penyembuhan, merangsang penyembuhan tulang dan jaringan. Jadi, setiap kali kucingmu mendengkur, ingatlah, itu adalah ungkapan cinta dan kepercayaan mereka padamu.